Sal kwdwkma romwi kharjak tongmani paithago romjakha Jabbar Ali. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, 2017 bisio Beloniani Bunker Masjid ganao Jabbar Ali rwngphrwngnaini khepo omor kasuya chwrai rwngsrwngnairokno romphraimani koktwma. Abono twiwi chwrairokni buma bupharok khorang tisamani. Abo simi ya jwngjalo klainani nangkha Jabbar Alini loge kubun rwngphrwngnairokbo. Phiyaba Jabbar Ali kharwi thangkha masjid yakarwi. Aboni yagulo boni sakao 2017 ni 108 number Belonia thanao khlaijakha FIR. 108/2017 police naitukmungo 377 tei 6 POCSO Act kerongo khlaijakha FIR. Sal kwdwkma romwi rutukmani yagulo paithago Nilam Bazar Charaibari amchaio manjakha police ni yago Jabbar Ali. Pha salo tlangwi thangkha Jabbar Ali no Belonia thanao tei cha sal phungo kerongphangni bwskango tlangjakha Jabbar Ali no. গতকাল নিলামবাজার থানার সহযোগিতায়, আসামের নিলামবাজার থানার সহযোগিতায় বিলোনিয়া থানার কেসে 108/2017 যে কেস কানেকশনের একজন আসামি, যার নাম জব্বর আলী, তার বাড়ি করিমগঞ্জ, আসাম স্টেটে, তাকে চুরাইবাড়ি থেকে অ্যারেস্ট করা হয় এবং তার বিরুদ্ধে 2017 সালে বিলোনিয়া থানায় একটা specific case register করা হয়েছিল, যার নম্বর 108/2017, under section 377 IPC and 6 of POCSO Act। আজকে তাকে আমরা বিলোনিয়া সেশন কোর্টে প্রডিউস করছি।